Nō te rā nei tukuna ai te tuatahi o tētahi kāhui weka 40 te rahi ki ngā pae mauna kai mai. Hei mea whakarauora anō i te manu, kei te ngutu o te pari e noho ana. I haere ake a Kereama Wright ki te aruaru i ngā kōrero. Kua waihape mai anō te weka ki ngā pae maunga kai mai mō te wā tuatahi i tēnei rautau. Tino ātaahua tēnei kaupapa. Te tuku i ngā weka i konei, kia tīmata ai i te, te hua mai o ngā weka. It's been hundreds of years since weka used to roam throughout the Kaimai Mamaku Forest Park and bringing the birds back now is very significant. He mea hopu ngā weka tāne, wāhine anō hoki i Mōtū ki Ōpōtiki inanahi, tētahi wāhi e ora haere ana te manu, ka kawe mai ai ki ngā pae maunga kai mai noho ai. We've been doing pest control here in the forest for 9 years to prepare for the birds. He manu ihu manea. When I was carrying it, it started pecking me. And I stuck my finger in it and it pecked me. Engari koia tētahi o ngā manu rere kore rongonui o Aotearoa, kei te taparere o mate, kua kore i te nuinga o te motu. Stoats are their biggest enemy, and dogs, of course. He aha ō mōhioranga mō tēnei momo manu? He kai. It would have to be terribly numerous for that. Ā, ko te manako mā tēnei momo pūnaha e muia ai anō te ngahere e te weka, engari mō ngā wiki e ono, ka noho rātou ki roto i te haumarutanga o tēnei kōhanga, 20 mita pūrua te nui. They've got great homing instincts, so if we just release them into the forest, they may walk back to the Motu Valley by themselves. Koinei te tuatahi o ngā rōpū e toru ka whai kāinga mai ki Aongatete nei, tōna 40 katoa ka whakarerea i tēnei rā. Ahakoa te haumaru nei, ehara i te mea ka ora te katoa. We hope that a breeding number will survive and will multiply. Hei te pō nei kawea mai ai te rōpū tuarua, ka mutu ka kawea mai anō ētahi hei te tau e tū mai nei. Kereama Wright, Te Karere.